Ntah kita bagi ninta. Cerita Jairus, Jairus tah pe Yairus. Enggo dekap kerina nuriken si ngerana e tuan rumah. Bagi pe kam ndai, Saitun arah si dilaki, Saitun arah si diberu, bahkan diskusi pe buka si jawab. Perlu lebe kita ngidah i jenda bagenda. Ise kin Jairus? Jairus enda kepala rumah pertoton. Adi nai kataken kepala sinagoge. Dia orang terhormat. Statusnya hebat. Kalak beluh, kalak terpandang. E maka setuhuna, begina kabar Jesus, maka nina kalak Jesus e sekalak guru si hebat, si ngasup pepalem erbage-bage penakit. Adi secara manusia, lit harga diri Jairus. Ih, kitik nari kal ukurku, kitik nari kal kalak aku. Adi aku mindo penampat man Jesus. Secara manusia. Tapi ternyata dia tidak membesarkan statusnya, posisinya. Tapi dia datang dengan kerendahan hati. Adi sioge mulai ayat 22, sanga Jesus seh i Galilea, nterem jelma, reh ia kapndu, ercimpuh ia nembah ku Jesus. "Tolong sitik reh kam ku rumahku, anakku sakit megelem. Dadapku saja anakku, malem ia." Mikir dekenna e. Imannya yang menyelamatkan anaknya, e perlu sijaga. Jenari sakit si inanami anakna labo sakit biasa. Adi barehen saja min ndai labo bage ka. Adi barehen, tapi batuk-batuk biasa, erkiteken mbue man goreng pisang. Tapi mbue minum es teh manis. Jadi biasa kita bage. Batuk aku, Pandita, totoken sitik. Engkai maka kam batuk? Mbue kande aku man es cendol. Adi bage min ndai, rehna Jesus, lo perlu totoken, lo perlu jama. Cukup inemndu Vicks Formula 44 Jesus. Adi batuk bage saja. Tapi dalam sakit megelem ras sakitna e enggo mengkhawatirkan, emergensi. E maka berkat Jesus tengah perdalanen. Mungkin ceritana begini. Kepeken i kas kalak diberu si penakitna pendarahen 12 tahun. Bleeding. Ku japa pe enggo ertambar. Adi banci kataken, ia termasuk adi zaman si keduan kanker darah, leukemia, leukemia. Istilah tambarna bage ia. E maka enggo terang tambar si tambarina. Lanai kurang tabib. Kalak beluh enggo nambari ia. Lama-lama seh makana kali. Ia pe ermusilna. Keri ertana, pinakit la malem. Janah perlu ka sieteh, la ia pang terang-terangen ngataken pinakitna, sebab kalak Jahudi ngataken penyakit si bleeding e penyakit najis. La banci rembak ras jelma si nterem. Itu dianggap adalah kutuk juga. Menurut kalak Jahudi. E maka la ia pang ngatakenca i bas jelma si nterem e kai pinakitna. Tapi ia yakin dengan satu iman yang luar biasa. Yesus, seandainya kujemak saja untai jubahna, pucuk uisna, malem aku. Enda pe kinitekenca erbanca ia malem. Luar biasa. Tuhuna sangana nterem jelma berdesak-desaken, kuitna untai jubah Yesus. Engkai? Kai maka igejapkensa? Kepeken lit energi ndarat i bas diri Jesus nari. E maka, ise si njemak uisku? Karena ada energi yang keluar dari tubuh Yesus. Tehna ise njemaksa. Kai kap nina diberu ndai? Aku. Tek aku maka kujemak saja uisndu, mari pedakinndu. Kai nina Jesus? Kinitekenndu erbanca kam malem. Si jadi penungkunen, kusungkun kam lebe orang tua kami. Meseri nge Jesus si sembah Jairus, bagi pe diberu si 12 tahun bleuding, ras si sembah kita si genduari enda. Meseri nge Jesus Jairus. Ntah Jesus nai nguda denga, Jesus nguda ku metua kan. E maka mbatuk-mbatuk mila bage. Meseri denga. Kai bedana? Metemi kita, mujizat yang terjadi pada saat itu terjadi juga pada saat sekarang ini. Metem kita. E maka kedua, kinitekenta. Ibrani 11, ya, bahwa dikatakan bahwa iman dengan kita percaya bahwa kita tidak melihat, itu akan menunjukkan bagaimana kekuatan Tuhan. Iya. Sentabi kuturiken sitik. Dua berngi, aku ras Nora kontrol ku rumah sakit Siloam Kebon Jeruk. Kontrol bulanan. E kap njumpai dokter penyakit dalam, ntah pe internis, ras penyakit jantung. Maka duana dokter enda kalak Cina. Dokter internis Kristen, Katolik ia. Si penyakit jantung Buddha. Si muda-muda denga. Ia ngataken periksana. Kerina dokter internis, "Wah, bagus banget. Semua cek darah Bapak." Buatken darahku, lit pitu si bage nari tabungna ndai. Kuka bagus donor darah. Pitu tabungna. Sikitik ndai bage. Melala jenisna man buaten. Bage buka, bagus semua, Pak. Begini, begini, begini. Ginjal Bapak bersih. Sehat. Gula darah Bapak juga standar. 6,6,7. Bage katakenna. Dan Bapak memang, tetap saya katakan, Bapak saya kira dulu meninggal, Pak, ni. Asal kontrol, lalu katakenna, "Aku mati." Mbiar nge kita. Bage lalu katakenna, "Saya kira Bapak meninggal, ni." Lalu katakenna bage. Si dokter penyakit darah. Masuk ku dokter jantung. Periksana. Wah, detak jantung Bapak sudah kayak orang normal. Luar biasa, Bapak. Saya heran, Pak. Kok bisa Bapak sehat dan semangat gitu? Karena ada pasien saya, Pak, lebih parah Bapak, dia sekarang sudah stroke, nina. Lebih parah Bapak, dia udah stroke sekarang. Karena dia bosan, nina. Bosan berobat, bosan makan obat, dan stres. Saya mau tanya, Pak, gimana perasaan Bapak selama 1 tahun 2 bulan nggak bisa bicara? Ada nggak pikiran Bapak depresi, stres, atau mau bunuh diri, nggak, Pak? Karena pasien saya ada demikian, Pak, nih. Enggak, Dok, ningku. Yang membuat saya sehat, Amsal 22 ayat 17. Buka bersaksi. Apa itu? Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Obat yang manjur, obat paten. Tapi hati yang patah meremukkan tulang. Begini, oh iya ya, Pak, ya. Dan saya tidak mengeluh. Ditambah istri saya, pendamping saya juga setia mendampingi saya. Ini, oh, betul juga ya. Pernah nggak pikir Bapak? depresi, mau bunuh diri ini. Enggak, ningku. Mesti mamang tena. Jadi, saya memiliki Yesus, dokter, ningku. Memang saya tahu Bapak hidup karena mujizat Tuhan. Tapi mana tahu Bapak tak bisa bicara, stres. Kan wajar, Pak, setahun 2 bulan. Tidak, ningku. Em kepeken genduari. Jadi man banta genduari, kam orang tua kami. Ula lesek kal atendu. Aku enggo mbue kal genduari, deposito penakitku nindu. Umurndu pe enggo gedang. 75, 80, 83, 84. Me wajar. Digan pe pagi, mobil e denga ndarat sorong nari, ras mobil berompet dua, lalap nge berompet dua, melala penakitna. Kam Saitun, mudan ka atendu, gegeh ka atendu, asalkan Permata, la labo sakit ite. Enggo sakit dia. E maka kam genduari bagenda, keriahlah man bandu. Sebab kam pindondu umur si gedang. Nina, si jadi ayang-ayang penakit. Tapi ingat, kerina enda banci simentasi, ndai kap lu. Kenca enggo malem diberu si beruling 12 tahun ndai, erbanca terlambat dia ke rumah Jairus. Seh ayat 36, sangana ia i je ngerana denga Jesus, reh kalak erlegi. Ya, enggo me, enda enggo kusur-usur mulih ku rumah Jairus dah, enggo mate anakna ndai. Kai nina Jesus? Apa yang dikatakan Yesus? Ola mbiar, tapi tehlah. Jadi bagenda, perlu kita ini harus melihat Jairus itu harus berhenti dari rasa takutnya. Karena takut dan percaya tidak bisa berjalan seiring. E maka kita enda, adi lalap belinen takutta asangken tehta, lalap nge kari kita bulan ras rikut. La kam tek banci kuogeken sada pantun bagenda nina. Isuan kentang i juma tuhur. Buahna jine teridah kebelgahen. Ate meriah pegedangken umur. Ate lesek ras bangsa ayo kerah-kerahen. Adi atendu makana pegedangken umur, meriahlah ukurndu. Tapi adi atendu kerah-kerahen, leseklah lalap. Iya. Enda. Jadi uga maka banci pegedangken umur? Ersada ras Tuhan. Ersada ras Tuhan e. Adi aku, enggo kugejapken kal mujizat Tuhan e. Langa pe pada aku sakit, enggo kugejapken mujizat Tuhan. Jadi kam situhuna Saitun ras runggun GBKP Penguben, lanai bo perlu daranindu, i ja mujizat Tuhan, idahmu saja, kuidahku mujizat Tuhan. Iya. Lanai perlu daranindu. Kurang kena lagi. Aku dalam waktu setahun telu kali operasi. Operasi pertama kali dengan ia, sada jam setengah, bolongi kerabu. Lit iko, la banci erkesah. Lit bapa, muka 2 minggu la banci benduk. Pasal sonde. Erkesah pe la banci. Si ngerina, 1 tahun 2 bulan, la banci mangkep kai pe. Mbau, merim, betu, la kuteh. Kai nol kerina. La terang kai pe. 1 tahun 2 bulan. Bayangken kam, bukan kam. Jadi situhuna, Sekali enda, aku la kueteh, oh, piga menit aku ngerana orang. Biasanya 10 menit jas ndekah. Udah 15 menit. Enda ngasup ngegas. Hampir begitu. Enda mujizat Tuhan juga terjadi selama ini. Iya. La hanya man Jairus ndai. Kai kap ndai si idah maka kepeken kita genduari enda harus ingat bagaimana cara kerja Tuhan dalam hidup kita. Kita yakin bahwa Tuhan itu tetap terus bekerja. E maka ndai si idah malem diberu ndai, ikatakenna, "Talita kum." Sada kata. Enda bahasa Aramik, Aram. Si ertina kai kap? "Hai anak, bangunlah." Ini bahasa yang penuh kasih sayang kepada seorang anak dalam bahasa Arab. "Talita kum, hai anak, bangunlah." So kataken Yesus ndai, ia labo mate, tapi tunduh. E maka, iartikenna, "Talita kum, bangunlah." Iya. Keke anak ndai. Jadi kai hubunganna diskusita ayat 36? Jenda ngatakenca bahwa ola mbiar teklah ngatakenca bersama Yesus semua ketakutan diubah menjadi kebahagiaan. Ketidakmungkinan menjadi mungkin. Yang diragukan menjadi kepastian. Yang penuh ketakutan penuh menjadi pengharapan. Iya. Dan terbukti ayat 41. Keke kan? Keke. Kai nina Jesus, ola kataken man ise pe. Karena Yesus datang bukan memberikan tanda mujizat orang sakit sembuh, orang mati hidup, tapi mujizatnya adalah orang berdosa diselamatkan. Langa seh waktuna. E maka kita genduari, kai perbeben? Soal uga kita diri kempu, aku setuju. Kempu labo perlu manjaken. Tapi didik ia alu firman Tuhan. E ngenca. Firman Tuhan. Alu kata Dibata. E ngenca si banci mereken modal man bana. Kai genduari perbebenta, so kai bagenda. Ninta ngatakenca, ia me enggo anak nandena bapana, anak kalak payo. Tapi banci bage, gutul kemputa, si sigetken kalak, kempu ise ya, kempu pasian, ih, cocoklah, la kita pe kenceng. Ninina pe memang merambit. Pantas, lah kempuna. Ya, maka tidak akan jauh buah daripada batangnya. Iya. Tapi ola sempat erkiteken si manjaken, nandena ras bapana pe stres. So kita kari banci, bas kita lit kempu bulangna, lakina, bayakna. Bulangna, lit bas kita, e maka kai pindo kempu? Di. Reh ku rumah orang tuana, pindo kempu tandai man bapa, la lit. Bapa sama mama, anakndu nyako tombak. Masa bolang itu, laki itu, bayak itu, apa kita kasih? Entah anak bolang lah aku ni. Minggu jenda. Boleh. Ajarkan dia kasih. Berikan pendidikan. Maka ndai katakenna, kai temanta? Jesus ulu gegeh man danak-danak, labo hanya ulu gegeh man danak, man kita, man aku, man kam si dem kami pe ulu gegeh. Lang adi la kita ras Tuhan, banci kataken bagi dokter ndai, banci telis kita. Bage. Stres kita, depresi kita. Adi la kin Tuhan ulu gegeh. Engkai maka bage? Cuba sioge Mazmur 94 ayat 18. Kuogeken bahasa Indonesia. Ketika aku berpikir, kakiku goyang, maka kasih setiamu "Ya Tuhan, menyokong aku." Genduari, erkiteken tuana kita secara umur, ini enggo bukut-bukut. Kundul nari ku tedis, enggo terpaksa pake gerdang dua, bage. Ajar-ajar lebe, ngadi ka lebe 5 menit ah. La banci cas bage ia. So engkai? Enggo lit asam urat, hipertensi, enggo ka megamang siakap adi tedis. Lah, tapi itu syukuri. Itu adalah berkat umur yang panjang. Adi la atendu gelar ia kurang-kurang sehat, ula pindo ukur gedang. Iya. Konsekuensi. Umur panjang. Kam rata-rata 70, 75. Ih. Kuakap ceda terem ke saya itu 70. Hampir setengah. E maka kam sehat-sehat, nikmati hidup, andalkan Tuhan, dan tetaplah berjalan bersama Tuhan. Dan ingat, orang yang hidup bersama Tuhan itu, kai nina? Kucatat bagenda nina, setiap lelah pasti ada berkat. Setiap cobaan pasti ada jalan keluar. Jangan berhenti berjuang. Lengkapi dengan doa. Semoga impian segera menjadi kenyataan. Iya. Jadi mari kita kerina. Ingat, KKR kita, generasi penerus gereja. Totoken, didik, kai butuh anak KKR-ta guna adat mergana si sampati. Ras kam pe ajak kempundu ertoto. Ula ajak rusur rubati. Ula ajak berdebat, tapi ajak ertoto ngoge pustaka. So engkai perlu didik Pustaka Si Badia. Ula bang terlebih pengogenta PJJ bage ia, Alkitab, pustaka. Pernah kalak nungkun, piga nge pustaka kitab si tehndu padan bas kalak Kristen. Lit je tua-tua sukutna dekah, kam piga tehndu, lit nini-nini kam dulu. Lanai Kristen baru dengar lajar. Ya, aku kuteh, padan bas pustaka telu ni. Kai si telu? Padan si ndekah, padan si mbaru, padan si ndube, nina kam. Ingat itu kan. Tambahi ka padan si ndube. Maka kami labo begini. Ini padan si ndekah, padan si mbaru. Maka ajari, ngoge pustaka Kejadian seh Wahyu, gelah sieteh bedakenca apai padan si ndekah, apai padan si mbaru. Ula kari reh pengkhotbah, sekalenda bahan khotbahta, emkap kitab Nahum, ntah pe Obaja. Reh nita kam, jani kam Obaja, jana Nahum e. Enggo mulai khotbah. So, amin na pandita, oh, enggo dat Nahum ndai. Kepeken, mila laca kejana. Reh temanna kam ulatna. Dua bere denga pitah anak nina kam. Ingat dah temanna Nahum, gelarna mergana Sebayang. Pitah. Maka akapna Nahum Sebayang, la bage ia. Maka mari, kerina kita ersada i bas Tuhan, yakin kita, kam orang tua kami diberkati Tuhan. Amin. Seh makana erguna denga kap Tuhan, adi lanai bagi kata erguna, iken kapal-kapal. Maka la man sungkunen, ndigan aku ngadap Tuhan, sebab waktuna, lit pe KTP-ta, cia tertulis. KTP tertulis, maka seumur hidup, tapi rehna Tuhan, mari sekarang siap OTW, segera Dibata, siap Tuhan, saya OTW, itu mega. Iya, amin dia pe, bas KTP-ta tertulis, seumur hidup, tapi mari Dibata, siap Tuhan, OTW ninta. Enda akap kami. Jadi, kerina kita inget, i bas diskusi ndai, lit siban sampaten, si sampati, alu bage teridah kita, anak Dibata, si erbuah, si erguna, si ernalap, terpuji, ermulia gelar Tuhan. Amin. Bujur.